seidauk hanoin kandidata an ba Prezidente Repúblika. Governu inaugura terminál feri Portu Dili. Loron di'ak maluk sira, iha minutu 30 nia laran, ha'u Santina de Jesus sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Vise-Ministru Negósius Estranjeiru Japaun, Nakayama Norihiro, halo enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hodi ko'alia kona-ba Portu Dili, no mós Eskola Enjeñaria iha Hera. Enkontru ne'e hala'o iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, kuarta ne'e. Iha enkontru ne'e, Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Japaun, Nakayama Norihiro dehan, nia halo enkontru ho Prezidente Repúblika hodi ko'alia kona-ba Portu Dili, no mós Eskola Enjeñaria Hera. から感謝をしております。 Obrigadu barak ba simu ha'u, i ha'u hakarak kongratula ba inaugurasaun edifísiu Fakuldade Enjeñaria iha Hera ne'ebá. Depois de ida-ne'e, ha'u sei bá mós ba Portu Dili, atu atende serimónia ba inaugurasaun ba Portu Dili nian. 竣工したことに、今回、 Vise-Ministru ne'e mós kongratula ba inaugurasaun Fakuldade Enjeñaria iha Hera, no nia hein katak Fakuldade Enjeñaria Hera sei kontribui ba dezenvolvimentu siénsia iha Timor-Leste. Bainhira remata enkontru ho Prezidente Repúblika, nia mós partisipa inaugurasaun Portu Dili. Iha enkontru ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mós fó apresiasaun ba Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru nia servisu ba asuntu ne'ebé mak ko'alia iha enkontru ne'e relasiona ho Aeroportu Nicolau Lobato. Emerenciana Pinto, STL News.